Khulumkha jotono no, khwna 4 tarik kokti sal, chini bubagra Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaima sal. O salo chwng joto amchaio Sports tei Youth Affairs Department ni wngwi chwng kwrwng kwrwng jagao thwngmung batailaimani panda narwkjaknai. Tei o pandani bisingtwi chwng drugs awareness omni bagwibo chwng kok sajaknai. Obono chwng naharmani khwnani pandao chini siklarokno drugs ni phiyogwi thwngmungni hapharo sochai tubunani bagwi ang khoroksa thwngmung eba sikla naikhwrai bedekni khoroksa adongwi khwna o pandano luajijaknai. Jotono hambai.